ثانيا لا يخلقوا عروض عرض بالعربية على الشباب والديمقراطية، كذلك يتلقوا عرض آخر بالفرنسية الشباب والديمقراطية، وبعد فوت هذه العروض لا يفتح المجال للنقاشات لجميع المتدخلين من قبل معايدة اعتبار توصياتهم وكذا يقولوا كان. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبيه الكريم. Monsieur le représentant du directeur des études et stratégies de développement, Monsieur le représentant du FINIAP, Madame, Monsieur, Mademoiselle, jeunes invités, permettez-moi d'abord, en votre nom, de remercier le ministère des Affaires économiques et du développement et le FINIAP, Fonds des Nations Unies pour la population FINIAP, pour leur appui qui nous a permis de se retrouver aujourd'hui ici dans cette salle autour d'un thème cher à nous tous, plus particulièrement dans cette phase déterminante de notre histoire moderne. L'objet de cette manifestation est de commémoration de la Journée mondiale de la population. Thème de cette année, jeunes et démocratie. Monsieur, Madame, Mademoiselle, le but de cette manifestation est de dévoiler quelques perspectives de la démocratie, la participation citoyenne, vue par la jeunesse de notre pays. Elle a pour ambition de donner à la jeunesse des idées concrètes sur comment s'engager en faveur du développement démocratique par le militantisme citoyen, le respect des symboles nationaux, le respect des lois et des valeurs morales, spirituelles, culturelles et autres, et devrait à travailler de manière non violente à la promotion de la démocratie. C'est autour de ça que le programme de notre journée s'étalera en tant que modèle d'espace de rencontre pour l'échange d'idées en toute liberté entre les jeunes. Chers jeunes, sans engagement concret de votre part,
la démocratie risquera la dérive comme par le passé. Vive les jeunes, vive la jeunesse mauritanienne, vive la Mauritanie. Je vous remercie. العمل السياسي والوعي والثقافي والمسار الانتخابي خاصة بعد تاريخ الحديث السياسي المرتبط بالمكان. لذلك كان هم الحكومة وغيرها من منظمات المجتمع المدني والموجودين هو تخليق سياسة وطنية للشباب فعلية وعادية. لذلك بعد الشباب الشباب والديمقراطية في موريتانيا. أولا الشباب هون يبين شاشة معطيات مهمة هي حسب الأرقام الإحصائية لسنة 2005 عند المكتب الوطني للإحصاء تقع على عاتقهم خاصة ما بين 15 25 ربوع على عاتق المسؤولية الكبرى في العمل السياسي والوعي والثقافي والمسار الانتخابي خاصة بعد تاريخ الحديث السياسي المرتبط بالمكان. لذلك كان هم الحكومة وغيرها من منظمات المجتمع المدني والموجودين هو تخليق سياسة وطنية للشباب فعلية وعادية. لذلك بعد الشباب تم تصميمها طبعا بدعم صندوق الأمم المتحدة للسكان الأحياء بالتعاون مع اليونيسيف والوزارة طبعا بعد المشاركات بعد الميدانية في المجال الصحي، لأن المجال الصحي الشباب عنده هناك خطر داهم قالوا فيروس نقص المناعة المكتسبة. الزيتا صحيح هون يجي لفت انتباههم على ان هناك ارتباط اساسي بين نمو السكان واستمرار البقر لان الامر هذا انتشار يؤدي للبقر واستمرار استمرار الفقر ونمو السكان والتراكم كلما كثر السكان كلما وكلما نقصت الديمقراطيه كلما ازداد الفقر. هذا التراكم هذه ايكواسيون معادله رياضيه. ولذلك نشوف من الاحصاء من المجتمع ان مجتمعنا مجتمع فتي ان في اغلب سكان الاماكن الرياضيه بالشعب يروح وبالتالي يجبر لست دائما معرض للشارع عنده لا الشارع ولا الشارع لا سماع ايضا التهميش السياسي الشباب كان يدفع الاطر السياسيه في الاحزاب والى غيرها ما يجبر دور ريادي ولا تسمع كلمته وهذا من المشاكل اللي عانينا الشباب وتؤدي دائما للضياع للحاره. ما المطلوب؟
المطلوب إيجاد حل لا يجب معناها مفيد للمشاكل باش بتخصيص الوسائل المالية لحل مشاكل الشباب، معناها تخصيص ميزانيات وجزء من الميزانيات للمسائل الشرطة سواء كانت في البرامج الحكومية أو في عمل منظمات المجتمع المدني وجمعيات الشباب. تشجيع تطور الحركة الجمعوية للشباب، معناها أن هناك درجة معناها شبكات شبابية، من هي شبكة شبابية؟ قال المجلس الوطني للمنظمات غير الحكومية للتنمية الاقتصادية والاجتماعية، وركز مهنة على العمل الشبابي وعلى الشباب، على مهنة تأطير الشباب وإدماجهم في النشاط المدني. تشجيع حل مشاكل التصرف المدرسة وتكوين ودمج الشباب في الحياة النشطة خاصة النشطة الاقتصادية والاجتماعية. التكثير من الندوات والمحاضرات معناها المجال التخصيصي. منين يعود الشاب ما هو مشارك في الأنشطة ما يتبنى بها وغيب عنه ولا تأثر بها. يعني منين يشارك فيها بشكل فعلي عود هو مسموع كلمته، عود هو المنتج هو اللي عمل عود النشاط عنده هاي. لذلك نلاحظ دائما غياب الشباب عن الأنشطة اللي ما مشارك فيها بشكل مباشر. والكلام عنه يصعب به غير احنا هون ركزنا على مساله الاساتذه، لان عارفين قاعد استفتاء الماضي للدستور وقلنا نعطي لمحه عن الاساتذه. والدكتور الثاني كان دستور 61 اللي نقول بالنسبه لنا دستور 61 ودستور 91 شهدت بريطانيا بدرات حكم عسكري ومواضيع دستوريه ميزتها الدستوريه، لان اعطاك صلاحيات مثل في ثلاثه كانت تكون شبه مطلقه لرئيس الدستور. الى ان تعديلات لا سيباراسيون دي بوفوار معناها من فوق ما تبنى من طرف الحكومة هي التكنيك الديمقراطية. خارجين قاع دول ما عندهم ما في قاع رئاسة الغرب إلا ما في ولا واحد. بالنسبة للمجتمع المدني كثير بشكل دولات نضالات التدريب في مستوى السيف إعطاء المرأة نسبة 20% من الإنجاز. إلغاء الرق والعبودية مكافحة العنصرية يلا تعود الاولويات، هذا هو واجب الوطني، يلا يصدرها ويسلك سلوك داخل الكراسي داخل الاحتمال اللي تلاقي بعض السلوك. ضروره التخصيص توعيه توعيه الشباب والمشاكل المرتبطه وانشاء مطارات بريدات يتجاور بيجاور الشباب يصير حوارات ويعطى على الأعراض في القضية هي الابتسامة بمسار التنمية والديمقراطية. أيضا نحن في فترة عاجزة وعلي الشباب أنه يبذل جهد كبير من اجل ترسيخ مفاهيم التناوب السلمي على السوق والمحافظه على وتسيير المعادله للمصادر هذه الفتره اللي لا يكون فيها حملات انتخابيه ولا يأثر ذاك على السلوك اللي بيبدأوا يفهموا. صبريه وصبريه وطائفه وجنوبيه، هذا هو دور الشباب قبل كل شيء ودور المواطن في النهايه. اللي عرض ربما يعود في قدر من الحافظ
فانظروا انتم تبغوا بعين الاعتبار الملاحظات لهذا القانون والاقتراحات دون شابه وبعين الاعتبار النقاش نقاش مفتوح من اجل وجود حلول شامله من اجل مشاركه اللي نسبة 62% من البلد لاكتشاف تنمية بلدنا من أذن عقل قيمة حقيقية لنشاط الشباب بالتعب على الحرير الخلق قلوب الشباب وشرح قلوب الشباب لا عن الشباب ركيزة مهمة ولنعاد وزارة شؤون الاقتصادية والاجتماعية داعمتنا يوصلوا إلى الأمم المتحدة للسكان على هاي التحسيسي نختار كل حد يسوق من عندهم راحة هناك ما يجب أن نقولها ويعرف عنها مهمة مهمة مكانة لا هنا بدو الجزء الثاني الفرنسي نعود عاقلة يفتح المجال المداخلة الأصدقاء اللي هون معي إلعاد ينحل عنده تكميلة للعرب اللي معانا هنا في المكتب يخلصون معنا عن التدخل في الدخل مفتوحين المجال سلام دوات وسلام تقدم بعض الطوار سلطة على ريكومنداسيون كونكريت بين ديكتات كونكريت طولة سلطو فيها بارتسيبي سكون على الأجنس باسكيلي très important pour un développement durable, très important pour pouvoir se communiquer et faire une démocratie réelle et faire participer dans le développement de ce pays. Il est nécessaire de donner des avis en fonction de ces communications qui seront présentées à tous les pas actuellement. Les gens qui sont au bureau actuellement, s'ils rendent une observation sur la communication arabe, on donnera la parole à ces gens pour compléter un sujet. Mais il y aura certainement une autre intervention en France. Je vous remercie. Mme Jimmy, que tu me disais. Là, on a dit que tu as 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 dit ما هو واصل شوي في راجع والله من أين من أين من أين جبال مصدر الشيء اللي كان الرقم اللي أعطانا رقم تقريبا محتسبين عن المنظمات أربعة يبقوا 1020 من اللي ترخصات تعطيني ياسر من الناس فالريدي حسب التقديرات حسب الدراسات يطلع عدلوا مطالب الخبراء مطالب الأمم المتحدة الناس اللي تم البحث كانت عن لماذا لم يوجد محققة محكمة على الجانب تقريبا 100 هذا ما هو شيء مؤكد وبتقاعد قد ميلاد غير هو السلك الوسام قدرنا على تقديرته ما هو شيء مثلا الحقيقة ذاك هو مطلوب لي ولكن الاتحاد يعد البحث حقيقي معمر الناس تعاد ولكن لا يخاف بين الناس بالتعاون. نحن قصد نبذل وتعلن عنها ملاحظه قيمه غير قصد نبذل عنه. نقدم الامور اياك نعود ما عندنا رقم ذاك هو الحقيقه الحقيقي وحسب الاحصاءات اللي طلعت والدراسات قالت عن تقريبا قد يعود 100 منظمه من اللي موجود على الميدان. والله هو الشكر. Les participants qui sont lors des observations, on va passer à la deuxième. Je ne dis pas que les gens sont à la voix, après, on est à la voix de la maison. Donc, on passe à la deuxième. Certaines observations, pour développer l'avenir de notre jeunesse.
La jeunesse savait très bien que c'était l'avenir de notre pays, c'est elle qui peut construire ce pays. C'est pourquoi on a essayé de faire. On a dit jeunesse au contexte politique du pays. On a fait un constat. En disant que depuis les années 90, la Mauritanie a connu des processus démocratiques. Et elle a fait ce processus qui est nouveau, mais encore, il y a eu certains problèmes qui sont, je vais rentrer directement parce que la majorité des gens sont français, je vais rentrer directement pour résumer certaines observations que nous avons faites, pourquoi ce pays a connu ces problèmes. L'une des premières de ces problèmes, c'est la certification. Parce que quand on ne conserve pas un environnement, les gens souvent auront des problèmes, certainement des certifications, des problèmes de caractéristiques de notre pays, pour pouvoir aboutir à des résultats concrets et pour encore assumer, pour que la jeunesse puisse assumer sa responsabilité. J'insiste ici, on a bien insisté qu'il faut. Il y avait des raisons, naturelles et matérielles. C'est pourquoi il y a eu ces problèmes. Et la qualité des personnes. Parce que parfois on prend des personnes qui n'ont pas du tout la qualité, si vous voulez, intellectuelle, qu'on dénomme dans certains postes. Et ça, en réalité, ça fait un ralentissement des avancements de notre pays. C'est pourquoi il faut une politique de développement rationnelle et moyenne pour pouvoir aboutir à des résultats concrets. Nous connaissons tous l'expérience de la lutte contre la pauvreté et l'immigration. Quels sont les résultats qui ont été donnés, qui sont très faibles. Même la lutte contre l'alphabétisation, il y a eu tellement d'investissements et ces investissements n'ont pas donné des résultats réellement concrets. Pour le sujet vis-à-vis de la jeunesse, on sait que la jeunesse, c'est la majorité de la population. Et là, il y a un taux de 41,8% moins de 15 ans. Et il y a un taux de 62%. J'insisterai vraiment pour pouvoir impliquer la jeunesse dans la mise en œuvre et dans l'exécution des procédures de développement. Pourquoi on a insisté? Parce qu'on sait très bien pour pouvoir développer un pays. Faire participer sa jeunesse pour le construire l'avenir. Il y a une frange là sur la carte fondateur. Réellement, il est appelé à disparaître car les autres certainement vont la remplacer, vont tenir des conduites pour pouvoir faire un développement durable et la continuité de ce pays. Donc, avec les comptes de potentialité, attitude immense, de réforme du gouvernement qui a adopté une politique nationale de jeunesse. Cette politique a été réellement appuyée par le FINEP, le fonds des Nations Unies pour la population. C'est une politique qui axe sur des principes, des besoins fondamentaux des jeunes. Dans le cadre de santé, dans le cadre de la production, de contre le sida, etc. Donc ce sont des projets très ambitieux et nous demandons à la jeunesse de participer massivement dans la politique de l'État. Parce que l'État, c'est notre État tous. Et c'est à nous de se communiquer, c'est à nous de participer et de nous aider. C'est l'ensemble des points. L'évidence de l'insertion socio-professionnelle des jeunes. Certainement qu'il y a eu une politique, c'était une politique prioritaire nationale. Mais on peut dire réellement que cette politique, pour nous, elle n'a pas donné de résultats fiables. Parce qu'il n'y avait pas une proche participative socio-économique, il n'y avait pas une évaluation
approche. Et tout ça s'est dit certainement à l'absence du degré de la participation des jeunes. Parce que la jeunesse, si elle ne participe pas dans les politiques, les pays en donnant leur avis sur certaines choses, ça peut réellement ne pas tenir un résultat concret. Donc il y a une partie de responsabilité qui revient à la jeunesse. Donc de cette vie, on lance un appel à l'ensemble de la jeunesse mauritanienne de participer au développement de notre pays. C'est dans l'intérêt de tout le monde. On sait que l'État, les ONG, les associations, les mouvements sont créés pour sensibiliser et pour faire sous forme d'un espace de discussion et de concertation pour que la jeunesse participe activement dans le développement de notre pays. On sait qu'il y a des institutions que le gouvernement a créées, comme l'Agence nationale de promotion d'emploi pour les jeunes, qui est créée par un décret en 2005. On sait très bien qu'elle a fait ce que. En plus, il y a une liste qui a été organisée, une liste tutelle de la jeunesse, pour donner un espoir, une nouvelle ère à la jeunesse, pour qu'elle participe et pour faire en souffle de réveil à la jeunesse, pour qu'elle assume sa responsabilité. De ce fait, on voudrait que attirer votre attention sur toutes ces réformes, réorganisation des ministères, ministère de la culture et de la jeunesse, c'est pas encore donné une parole de plus à la jeunesse. L'espoir, c'est que nous espérons un changement de 3 août 2005. Je ne veux pas aller dans le fond parce que tout le monde, personnellement, je n'ai rien vu de changer. Je vois des choses changer quand il y a des choses concrètes, quand on arrive à obtenir des résultats concrets. On sait qu'il y a une belle volonté de politique. Donc, la jeunesse, elle doit réellement participer à ce processus de transition active, d'une manière active. Donc, en tant que ONG et chargé d'une certaine sensibilisation, je demande à nos jeunes filles et nos jeunes garçons et nos jeunes hommes de participer activement dans le développement de leur pays. Le rôle de la jeunesse dans la démocratie. Quand on se pose la question, quel est le rôle de la jeunesse dans la démocratie? La jeunesse doit comprendre d'abord le comportement jeunesse par démocratie. C'est-à-dire qu'on doit savoir qu'il devrait avoir un échange entre toutes les composantes de la Mauritanie et une transparence dans la communication. Donc, de ce fait, on demande à tous les jeunes de se concentrer, de se familiariser pour aboutir à un avenir très important dans notre pays. La deuxième chose, participer, la jeunesse doit participer aux élections, aux candidatures, pourquoi pas. C'est elle qui a l'avenir, c'est elle qui devrait participer pour pouvoir participer dans la programmation de ce qui se passe dans notre pays. On doit encore toujours être transparente dans tous les objectifs qu'elle fait. Elle doit veiller à avoir moins de corruption. Parce qu'on sait très bien que moins de corruption, ça veut dire qu'on essaie nous-mêmes de ne pas moins corrompre les gens. Moins de corruption pour aboutir à des résultats concrets. Et être encore disponible de respecter les lois et les normes de l'État. Un citoyen ne doit pas s'attribuer à une tribu, une faction, une ethnie. Il doit comprendre que lui, il est dans son pays, c'est un citoyen, il a ses droits, il a ses obligations. Et nous, malheureusement, dans notre pays, ce qu'on appelle la citoyenneté, pour nous, pratiquement, il est vraiment, si elle existe, elle existe à tout à fait. C'est plus fort qu'on essaie de trouver un remède en tant que citoyen et s'engager dans toutes les procédures en tant que citoyen. Pour une construction véritable de la société et de développement modal, la démocratie et la citoyenneté. Les objectifs, peut-être politiques de jeunesse. C'est-à-dire pourquoi
لا جلسة الدفاع عبارة عن كادر زيدي. إيه يعني كادر زيدي، كادر كادر زيدي كم أكبر كريم نومن كانتون فارسيب كانتون سيكوني دا زادون يوزاني دا نمتدرون تماني فارسيك لأكت زمان أسيك سيباس dans notre pays. Donc, de ce fait, là, j'insiste à une implication des jeunes dans l'élaboration du projet. Cette implication, elle ne peut se réaliser qu'avec la volonté des jeunes. Ils devront savoir que ça, c'est leur responsabilité. Ils devront faire les plaidoyers. Ils devront être présents au débat, donner leur avis et s'échanger vis-à-vis avec toute composante d'autorité. Toute personne ressource pour pouvoir donner un avis à un développement durable pour la participation et la contribution des jeunes. Il faut des discussions entre les jeunes pour responsabiliser les jeunes pour contribuer d'une façon concrète à la construction du pays. Il faut donner son avis, il faut donner ses observations, pour faire ses remarques, pour participer au plan de développement. La transition est démocratique. La transition actuellement est définie par plusieurs choses. Parmi d'abord la création de plusieurs groupes, réseaux, ONG, qui ont vu les jours, ont contribué d'une manière constructive au débat. C'est-à-dire que nous devons tous participer, et surtout la jeunesse au débat public, être présent pour pouvoir passer son message, se communiquer entre certaines marginalisations, certaines personnes. On doit encore veiller à la généralisation de la culture civique et promouvoir l'engagement du citoyen. Là, on peut le faire si on sait qu'aucun de nous, les lois s'affilient à une composante qui n'est pas la même. Sans tout le monde gagne, on devrait tous se comporter, on devrait tous savoir qu'on a une délégation en réseau avec le Conseil des candidats pour le développement économique et social, que le groupe plusieurs régions, plusieurs associations des jeunes sportifs et des jeunes, a proposé. Et c'est un regroupement des jeunes qui est créé pratiquement depuis 2 ans ou 3. Voilà, Mme Serena, c'est le secrétaire général. Il peut prendre le secrétaire après moi pour vous donner des explications plus claires. Mais l'essentiel de ce réseau qu'on adresse, c'est dans la légalisation de la participation des jeunes dans le développement et dans les communications entre l'ensemble des jeunes. Les recommandations et propositions que nous proposons. Protection de la vie, l'encouragement des activités des jeunes. On doit toujours encourager les jeunes s'il en veut par l'initiative d'un développement qu'on doit encourager. On doit tenir ça en considération parce que la jeunesse, il faut que c'est l'une des piliers de ce pays. On ne peut rien faire sans la jeunesse. De ce fait, il faut que l'aspect social, éducatif, l'éducation, l'emploi, et même l'environnement, on conserve notre environnement et veiller à notre environnement et nos ressources naturelles pour conserver la durée de notre pays et la continuité sur cette planète. Et l'égalité encore, l'égalité entre les sexes. On doit savoir que les femmes et les hommes sont les mêmes. Une femme peut assumer les responsabilités comme un homme. Ils sont tous pareils. Ils sont même pied d'égalité devant la loi. On doit donner aux femmes leur droit d'avoir accès à toutes les postes de l'État. En plus, créer un changement de mentalité vis-à-vis de l'autre, de tous les citoyens. Parce que nous, on sait très bien qu'il manque un changement de mentalité au niveau de l'ensemble du territoire. Il faut que les gens se connaissent, il faut que les gens se comprennent, il faut que les gens essayer de se concerter, de participer au développement de notre pays. Et si la jeunesse ne participe pas, ça va être
un handicap très grave à la vie de la communauté. Et cette fois encore, on doit toujours être ouvert pour faire changer avec notre pays, c'est le plan national, international, régional, c'est régional, au niveau même régional de notre pays. On doit se constater en tant que jeunesse. C'est changer, c'est faire des recherches et des idées pour les développer. L'ONG agir en faveur de l'environnement, l'une des composantes de la société civile est partenaire. Il est partenaire d'abord à la jeunesse pour les accompagner dans tout ce qui concerne la jeunesse et leurs droits. De ce fait, on a insisté de créer pour un panel de la citoyenneté démocratique. Parce qu'on doit tous croire à ce que nous sommes tous des citoyens et nous devons tous livrer des efforts pour un développement de notre pays. Et c'est changer et laisser certains séquelles de tribalisme, de tous les séquelles que vous connaissez tous. Nous devons avoir un changement de mentalité. Nous devons participer au développement d'un mode de vie. Nous devons encore conserver notre environnement, nos ressources naturelles, pour avoir une démocratie, un partage égal des ressources naturelles. Et sur la civilisation culturelle, on doit savoir que nous devons participer et veiller à ce qu'il y aura une civilisation culturelle dans les échanges de communication, de concertation. Et je ne peux pas finir sans dire que vraiment il faut que la jeunesse s'engage à s'approprier sa place dans ce pays. Si vous ne le faites pas, donc réellement, ça risque de donner un résultat très négatif.